Bukak kosong kecek urang awak kini. Iyo, itulah baalih kan, awak maleh bajalan nanti. Jadi bajalan ko agak sulik, ya kan. Jadi taranak je lah suruah pai sinan. Baa kalau manuruik panilaian abang, tim 93 ko baa eksistensinyo kini? Oh, mantap sekali. Mantap sekali. Kan? Sampai-sampai Pak Sekjen ko dari Bandung lah. Nah, kebetulan Pak Sekjen hadir, si Opik. Hari ini buruan kita di mana, Bang? Ini di mana, Bang, lokasinya, Bang? Ya? Layar Lebar. Layar Lebar, ya? Loji ya, Bang, ya, loji. Yo, matarang serem ni. Kalau adiak nilai kini kelas abang ko ndak kelas-kelas randah kalau adiak caliak. Tujuan abang model kini beraksen ko motivasi untuk tim a kini, kalau adiak buliah tahu. Motivasi untuk seluruh kawan-kawan di Porbi Jabar, ya. Yang penting kito harus berani mencoba. Ah, ya. Itu intinya. Tadi lah jam sano. Cok, caliaknyo kito jam ko harus sesuai bukti, Bang. Lah jam 1.30 tadi tibo. Ota-ota samo Pak Doni Yandra satangah jam. Ah, mudah-mudahan taranak bisa lah nyo pi bakaja ka sinan, ya kan. Kalau iko mainnyo versinyo ko nan bukak antu baso kampuang, bukak kosong kecek urang awak kini. Iyo, itulah baalih kan, awak maleh bajalan nanti. Jadi bajalan ko agak sulik, ya kan. Jadi taranak je lah suruah pai sinan. Mungkin itulah faktor umua barangkali, Bang. Faktor. Tapi yang penting samangaik baburu ado. Ado. Mudah-mudahan sukses selalu 963, Bang. Mantap. Taranak baka. Bakasiah sayang. Ah, itu mode main taranak bakasiah sayang kini, Bang. Hah? Baa kalau manuruik panilaian abang, tim 93 ko baa eksistensinyo kini? Oh, mantap sekali. Mantap sekali. Kan? Sampai-sampai Pak Sekjen ko dari Bandung lah. Nah, kebetulan Pak Sekjen hadir, si Opik. Mancaliak 963 sacaro mato lansuang kan? Ndak dengan cerita lah dah kan? Iyo. Jadi tujuan Abang Abdul Karim tu ado tadi membuktikan kepada Sekjen bahwasan perkembangan Porbi Jabar ko kini tinggi timnyo. Ah, tu tujuan tu, Pik. Kalau iko yo tambah maju nampak mah. Jauah sangaik. Tu mode ah. Ha. Ya, tali. Berdiri sendiri, ah, tali cukuik tasangkuik di batang jati, ndak usah di taranak. Iko lah siang awak talalok tadi ni. Talak itu lah, tu, iyo, baa lah, Bang. Kalau ka ditunggu lo suaro kawan dulu, payah kito ka dalam. Cukuik di lua aja. Kau dapek deh bos 93 ko lagi. Ah. Duit lagi deh ko. Ah, itu bantu katanya, Bang. Kalau nampak secara real gini tu. Lah, lah. Kini kan zamannyo zaman Jadi ada lah pengking kita. Masalahnyo, Bang, kini zamannyo zaman video, bukan zaman carito. Kalau carito je kito banyak, di video ndak jalan, nyo beko banyak yang maraso gitu. Kan iyo, Bang? Cocok kan, Pik? Iyo. Cocok. Ah. Nyo bajalan ndak talok. Ndak, lah faktor umua. Ndak talok bajalan. Ah, tu lah buliah, Bang, kini. Dulu lah mulai tinggi lah. Tu lah buliah, Bang, basisiu kini tu, Bang. Tunggu lah, tonton. Ado ko suaro di bawah, ya kan. Ah, dapeknyo. Tadi jam